Timber.com. Yes. Now tengo badala dele kuchukila kwa singanga Dr. Mafken Damson afiti no samu janjele kuchukila kupalombe kumalile ndi Mozambiki iwa kuziwisa makasitomala au onse amadela usiana kuti anasamu kila kulilongwe ndipo mukafuna kwa pesa kwirani Philippines yopita kuyali ya 25 kulilongwe ndi kutsika pa college depoti banse wopita kwa nkona mukapeza chikongwani chulembile kuti Dr. Mafken Damson afiti no samu janjele pene tango fusani ukapaza pamenepo akulozirani kwa Dr. Mafken Damson afiti no samu janjele iwo wali ndi mankwala monga asenda wana ozikumira weka kuzela musitsi mankwala amuitano opatikiza ndi senda wana amuitano pa business yanu kuti mukale pwepwete mankwala obwezeresa chikondi mbanja aliso ndi mankwala akauta amuna anunga tisakuenda bwino kwalo kakatundu kuti asagwire ntchito komanso mankwala otsirika akazi kuti akakona ndi mamuna wina azingokanalira nangati agalu basi amasirika so nyumba kuti fiti zikaponda pa nyumba yanu siyaluke iwo waso amathandiza matenda osiyana-siyana kupatulapo HIV ukafuna manambala ndi 0 40 25 kapena 0 12 48 16 komanso 0 73 42 936 singanga Dr. Mafken Damson afiti no samu janjele ndintetsa mwano ena mumaenda malokeshoni mwathandiza anthu mudzina la Dr. Mafken Damson ndikuzeni musamala Dr. Mafken Damson amagwira ntchito okha mwachidula Dr. Mafken Damson alibe agent amagwira ntchito okha ndi akazawo mwamba mukafuna muzingomba foni pa manambala amene mwapatsidwawo ena lango kuberani samankhula zosazizira mpangano pa mamanyaka ine ndipo inu amene mumanga zimenezo musamala musalira nkhuku m'mimba mwamva ana manoni monga nyimotoka dolika mwamene avini Malio! Kodetsela kumanja Malio! Changu kumanja! Taigani pati tuyo ndikungomva nditakubatsa chipolopolo pa nthawi ino koma uli ndi mwayi udziwa chani sindili mudi yakupha anjuni musiye amenewo zisiye zipite zisiye watenga 15 miliyoni unatenga soka 10 miliyoni komanso 5 miliyoni mwa decent izi ndalama zako zotsala 5 miliyoni so mistake imene napanga ine ndiyo kulowetsa mu mission imeneyi mwina ukonze zomwe zalakwika kale athawa nazo ameneyo koma mudziwe zachitika lero zindera ishosha Salimu ndine sitiona na ukondwa chikagazi simuna bwere akanandipitisa umalembe bwino sindijo saponda maili yonse chifukwa ine mwatipulumutsa moyo wanga guys tiye kwa Sonia sabita una ulikonse ngakhale so iweyo binyo sikuti ni muntu oyipa mmene anthu nimuganizira pazonse zimene amachita kunali kungokwanirisa malonjezano ake pa ine anandilonjezene kuti no asasiye kumayenda ndi ababa nkoma kukhala ndine mpaka namuyaya koma atangofotokozera zimene kwa baba Skando ndi pamene ankamfunsa sodagwire ntchito ina yomaliza ntchito sinagwirike tankula sindusi utanafika bwanji 11 koloko ngati imeneyo ndani Inspector Anjuni ababa adakutumiza ku India kuti ukagwire ntchito yake yomaliza ndipo ku India anakugwira ndi mlandu wa madrag
Ziteka bwanji wa polisi kuchoka kutali kwenseko kubwela kuno kusapulumusa mbava ya chabeyabe. Sikuti wagobwela kuno yekha baba. Wabwela ndika mnyamata kachemasi, mwana wa Shatile Kimasi, Kalani Masi. Ndi chinthu chosadabwisa iwo nakuvomeza kamodzi takupasa mission. Suda kane kamena kuinya pa mission yo. Ndakwela kuzamenya ka revenge kwa ifete. Revenge ya imfa ya bambo aketi. Tilivenji anjanga penge kwa ife. Msiye na abwele. Timpuzisa chikhalidwe ine. Musawadikile kuti afike salimu. Malamula malonda amanena kuti muziphwanya njoka idakali muzila. Asakeni. Ndidamufunsa kuti asiyiretu zochimwa osati azipewayo. Akhala nanu kuyambira lero. Ngati no guys mungawanise undikhululukira. Ndakonzeka kuyenda nanu kwina kulikonse kumene mungafune. Sonia. Pafunika lijoke kuno mwajangu. Pano baba Skando angathe kukhala oyidziwa no mission yathu. Bonjour. Zikomo Maria. Oli ndi mwayi. Chikolopolo chinangosendako pang'ono mkono wako. Mwayi wa baba. Osali yeyo. Chikanango nchilira ina yonse. Ndikanamusenda chimutu chake ichi amenocha. Kona lebase. Ndigamoro mwechari. Alipozungulia pompapa. Javeni, masula galu. Mungu wanga, chita nini? Abanda straight titawangisane nawo apa. Aitisapange kanthu. Ali ndi zida abwela okonzeka. Pakufunika mwachangu tichokeko kuno. Motani. Sonia atu afulala kutuka magazi we. Aindatu ndi agalu okwiyawo. Azilondera magazi amene azidonthedwa ndi Sonia yawo mpaka notigwira. Kufoka kwathu kukhale mphamvu. चलो हटो। Adonta makazi. Kwina kulikonse kumenanga pitako kachingolo. Franka, changu tiye Franka, Franka. Tiye, tuwatsalire.
Chichewa. Anklane mwati wa fulala sitina pewi na aliyense atawera mu stima onse stima yapita kuliko Paris osadandaula ina ili yonse akangotsika pa station ya Paris akakumana ndi afutabo pamenepo. Nikonike bwino bwanji ndi mwana wako ameneyo? Alingati moyo wanga Aisha. Nanga mapostika dawawa? Si mapostikadi ndi dzikumbuso ndangodzilenga kwa iyeyo. Kalan kodi nawe soma umakondana? Ana anthu ena kwa 5 minutes basi. Marama mtondonja ameneyo ndiyo zamanga zimene zazo ukazakwarira ndi kukhala ndi ana ako ako? Ndifo yesi nzakwarira kala amenepo. Chani? Sanyamba sufuna kukwarira chifukwa sukondana munthu wa mtondonja usafuna ana. Binyu abinu mufuna muzakaendana ngati 5 Aliyese akamaza ndi shosha sinzavutika kukatenga mkwanyenye wakunjayi ndizakhala ndi asilikali 5 wani komanda. Hona chiwerengero cha zako mimi nafuna zakhala ndi ana. Hona mimi amakondera ana zako koma iweyo takone chitsiro. Chanchirira nchani kafuse Ntsika novevera ndimudandala kwambiri akumukonda kwambiri Kalani mwa misala koma sakutha kumuuza. Siwonse amene angakhale ngati ifeyo. Samale Asamale unamba ndiuza kuti I love you iweyo. Ine ndamene ndimangokutserera kwina kulikonse. Unamba unena kuchina chilonse chikondi kwa ineweyo. ndiyonjere lero kadikira ndipanga mwa romantiki. Sonia nthawi zonse ndikangogona m'maso mwakomo ndimaona Chani? kodamali yani Kutwanima? usani kutwanima. Chabwino ndawayola maso ako. Sonia nthawi zonse ndikangogona muntima mwanga ndimamva kodamanena uli yani muntima mwanga ndimamva Ndikunenere? tiranena. Chal chal,
kumeneko. Mawa. Unazoona kwa mano? Oh. Okay. Kulengera ndi ma information amalulanga. Salimu akapezeka ku Venice kwa chibwezi yake Mawa. Akukafira kumeneko. Kukubwera boti. Ndiyeyo. Akubwera kumeneko. Akuti akubwera. Alepo angati? Mali angati? 1, 2, 3, 4. Choi pamodzi ndi mabodyguard atatu. Onse alipo 4. Akubwera atu kumeneko akubwera. Afika kale pa chitseko. Alo, rafiki kuchokera kuno Paris station. Tamayankhula. Kalani ndazi zake uchesana afike kuno ku Paris. Sada kwela songa kale sitimayo. Ukukamba zijani. Manjanga amanjenjemera bwanji ndikamatsekula chitsekochi. Nyumba yanga ikuopsa ngati ya munthu wina bwanji. Tiyeni basi. Auluka kusana lwemo. Salimu kumene kwasinda maganizo. Anjoni akutawa tu Salimu. Chani? Tamusaleni. Chani? Salimu akangutawa lero basi sapeza so baba. Kani? Tiyeni. Come on.
Iwe sindani watu Salimu. Ongoruza kumene kuli baba Skando. Ndipo tikusiya ndi moyo. Madala ino mungamika kuti muli ndi mwaika. Kungokhala adani a baba Skando nkukhala ndi moyo yonjo. Musingamika Mulungu basi. Ngati chibona mukufuna kufa. Bwanji mukupita ku baba Skando ino. Ngo ndipatsani foliyo. Ndikupane ndine ndipatsani foliyo. Ndifusa katatu kokha. Baba Skando ali kuti. Tawana inspector Njudi simukudzidziwa ino. Chulemu amene amathapwira mchitsime sanga kasambira runsinje wang'ona. Simuziwa zimenezo? Baba ali kuti. Ndiye. Ndiyeno. Alikumanike. Chakuti. Ali ku stadium ameneho akaonera mpira lero wahoge uja. Amakonda kuonera mpira wahoge ali ku stadium. Musandombele. Nangaso yose njani sananga. Salim! Ndikudziwa ndiwenda baba amene mwandimangitsa kuti ndibwere kuno. Musadisiye ine kuno ndekha kundisiya. Ndirutseni ine kuno. Chonde Salimu. Ndirutseni kuno. Usandiyang'ane ine choncho mbale. Sikunaliwe iyaye. Kunali kusowa zochita kwanga. Ndi anu bwana. Hello. Nakuza na baba. Ndizakupezani kwina kulikonse. Olo mutabisala pa dziko lapansi lino. Mwaona? Ndili kuno. Nyumba yako yomwe ino. Kutsogolo kwako. Kalanshad. Munthu wake yemwe uja yemwe anakhazikitsa kuti aza kutengera ku dziko la India. Ndimayikonda nzeru yako komano. Ndimamvera chifundo uchitsiru wako. Ulidi ndi nzeru. Chifukwa chokuti ukudzoti baba Skando sangakusiye ndi moyo. Ndi chifukwa chake watenga kankwanyanya kako kuti kakuthandize. Ndipo uchitsiru wako ndiwoti ukuganiza ngati baba Skando ugwirana nawo manja kumabwerera nawo ku India. Ku India tonde muzabwerera ndithu baba Skando. Mukasankha lero zala zanga zikugwirani mwaufulu. Mukasankha mawa mudzayenda chokwawa ngati fisi. Mantha. Ababa achita mantha. Wandimva pamenepo? Ababa ali ndi mantha. Kodi sufusa kuti nambala yowandipasa ndi ndani? Mtembo wa Salimu uli ku Paris. Katole. Bwanji sunanga baba. Osangala bwanji. Chalo watu chigoli. Magaza kamakha kuchoka mu mtima sunga mwetulire. Sungoseke koma misozi basi. Kamuyike molemekezeka nzako Salimu. Kakwanisa udindo wako ngati bwenzi lako.
sana ombele Salimu ayi. Ombela inuyo achimwene. Inuyo. Satamu na meneo. Chiwa pesa aliosafangara galu. Samia kunena zoona. Tivasene chimodzi chansi ngati sitikubwereserani pa mapazi anu mazolo anu. Sitichedwanso achimwene anu. Aliyense sapita kulikonse. Anabwera kusatipatsa liwu lokhuzana ndi imfa ya Salimu. Kuti tipye mtima ndiye tipange zinthu zobalalika. Ndende zinthu zimene sitipanga ife. Tiwadikirirabe. Asiyena asangalale pa chipambano chawo. Nkhani ndiyo tafuna agwire baba Skando. Ndi chokhumba chawo chomwe chizabweretse okha mu dzanja lathuli. Taona binyo. Malo jesa amenewa? Tamenewa. Ndi nyumba yake baba Skando ka. Amabwera ku nyumba imene pa mwezi umodzi kapena iwiri. Koma sitingamudikire pa mwezi umodzi ngakhale iwiri munena. Pang'ono kaye. Ndano. Tazumula Maria. Sure. Uncle Faridi? Uncle Faridi? Uncle Faridi anabwera ngati manager ku kalabu imene magwira ntchito ichi. Anthu ena ndiye ankafuna kupanga za ineyo koma ankangona ngati makhala ndekha. Uncle Faridi ankanditenga ngati mwana wawo weniweni. Sura nango ndipo musa kuzinyalugwe kokhakwa ayi koma nonso amandithandiza so nkhani za chumazi. Uncle Faridi, zikomo kwambiri fwe yolimvera. Zikomo kwambiri. Ndabwera ifo yewe mwana wanga. Koma nkhande zako zisisipita. Sindiwe binyo iwe. Suna pange zabwino powathandiza inspector Anjuni ndi Kalaniyo. Wapereka moyo wako ndi wankaziyo pa chiopsezo. Iwolani zothandizazo. Ababa anapanga pakale plani yoti andiphe kalekale. Tizoona koma pano pali ndi misala kwambiri pamene mwangomphera Salimu muja. Ndikhala mavuto zedi. Winakwe kungondiona ndili ndi inuyo. Uncle Chonde, akandikumaliza ngati mungandithandiza ngati mwana wanu weniweni. Tizipita zikangochitika zimenezo. Nenani changu. Tikudziwa ndi ndani amene mayang'anira za malota akakhala ababa. Tikufuna mungotiuze kuti ino ulendo wina akakhalira kuti ikono panopa. Mundifunsa zoti akapezeka kuti ababa momothawa. Chonde Uncle Chonde, ndinabwera kwa inu ndi chiyembekezo yonse. Ndikudziwa ngakhale mmakhala pakati pa njoka, koma mumtima mwanu ndinu munthu wabwino kwambiri. Mmandipulumutsa kwa anthu olakwika chifukwa mmanditenga ngati mwana wanu. Inenso ndimakutengani ngati chilichonse changa. Tikufuna thandizo lanu. Tiona chabwino. Tikakumane ku Town Square mawa. 11 koloko. Ndi nkhani yabwino. Akubwera kuno pa 2 days. Afuna zapange meeting. Koma ndikukuwuzani bene kuti musapange kaliwonse kopusa. Chifukwa simungachole chitetezo cha baba nkumutha iyeyo. Komanso mwa njira ina. Sindikudziwani guys kuti ndino ndani. Ndakumvani. Cheko Sonia. Uncle Faridi pempha ili ndiloni. Kapitani. Wina sana tionepo pano. Kadzipita. Pita.
ndayitha Faridi. Pachimenechi ndikupangani kukhala mwini wake wa banglo. Koma mwasira njuta bwerere. Misiri nangu aphapo mpanopa. Awiri wakapita akabweranso ndi anzawo atatu. Sindikufuna kupha makoso awiri okafutabu. Ndikufuna mbimbi zonse zimene zalowana umuphwando limene likulimbana ndine ababa. Atsala ndi 48 hours yokha. 48 hours. Pamene ndimanyamula makapati, munthu amene nkunditola munsewu kupita ku ofesi, kuchoka kumene kupita kunyumba kwake. Ankandikonda kupitira amene angakondere mwana wake. Ndinaye ndisanamufotokozere china chiliyonse. Zoti ndimankonda mkulu amene. Madala ngati mundimva panopa, kaya ngati mukundiona panopa, ndikufuna ndikuwuzeni imene ndimamvera kuti ino ndimakukondani kwambiri adati. Goodbye. अरे बाप, ये तो अपुन जैसे बोल रहा है यार. जाएगा कुछ ना कर पाएगा कहता रह जाएगा हाय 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 मांडर लू तो रोता वाई लाइफ है वंस गोल टेंशन गुड बाय मिलन कल दूरी हर चाहत है दूरी कब होगी दिल जानी पूरी प्रेम कहानी प्यार से बढ़ के यहाँ है कई और भी गम न मोहब्बत से बड़ी कोई भी चीज सनम छोड़ो भी जाने दो जाने दो जाने दो मांडलू तू रोता बाय लाइफ है वंस मोर टेंशन गुड बाय मांडलू तू रोता बाय लाइफ है वंस मोर टेंशन
ndadikira kwa 3 weeks mudziwa. Nditizingodikira benthawi yatali bwanji. Nthawi kusintha mzanga ndipo mphamvu ili mdzanja langa tsopano. Asilikali azigawenga akangochepa pa bizinesi yathu iya ndikuti ife pa bizinesi yathu iso ilowa pansi kwambiri. Koma bizinesi ilongosoka bwanji popanda ndalama ka. Tiupatsane ndalama tapanga transfer kuchoka ku India kubwera ku Palace. Ndiye ndizazipangiranso transfer uno. Ine muzatenge ndalamazo pa 20 mwezi omwe uno. Tike. Chabwino ndimafuna mungonduze zambiri za horero. Ndaganiza zopanga kasino ku horero ku Jaru yangano. Ndikudziwa. Inali plani yathu kale imeneyo. Koma ukhala ndi kasino ndi mbali imodzi yonjezera maprofiti. Chentuonemo! Koma ngakhale hotelo imodzi yokha ndiyo kwanira kuti munthu ungathe kuthawirapo. Hotelo yomweyo ndi nsamba. Anthu amafuna kumapeza ndalama zochuluka. Babu station. Asapezeka ndi mwadziemwe kuti atawe asatawe ndi mwadziemwe. Abatuwa mmodzi pakumabwera pa awiri. Ndabila bali bonse. Sindikuona sokuti ndingathawirepe kuno. Koma ndikamafa ndichotsa anga 20. Ndinye kuthawa ndinkosatheka kuno. Mulungu wanga ngati ngumbitsa pano. Pafunika mifuri yambiri. Pafunika zile zambiri. Fulani. Tatsegula chitego. Chani? Tatsegula chitegoyo. Apa ndikufa basi. Sikulatula kufa nani lero. Anjuni. Tikufa Anjuni. Tikufa basi. Tikufa Anjuni. Tifa Anjuni. Tikufa dosa Anjuni. Palibe amene atafe. Osati nthawi ino. Apa tikufa Anjuni. Tonse tikufa Anjuni apa.
Arjun! Anjuni, jangan kuno. Anjun, tuh Anjuni, Anjuni, Anjuni. Jangan kuno Anjuni. Hey, mesa marundi sama aku diwe. Anjuni, tatuga, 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 tatuga. Jangan kuno. Teman yang mana? Tendang gue, Anjuni. Tatuga Anjuni, Anjuni. Tatuga, tendang mana? Anjuni. Teman tuga. Anjuni. Waupeleka moyo wake kufuna kupulumutsa iweyo. Ndikalekale kwambiri ndinaona munthu akumenya nkhondo yochilimika yotero. Zokondoletsa. Akanso ndikuwoyamba kamene ineyo ndapha munthu. Ena wamangofa ngakhale ine ndisanawaphe. Ndepezerapo mwayi popanga nsembe ngati ya nzakoyo. Pobwerera ku India kwa anyane akazi ndi amuna. Uzikafotokoza kuti ababa akukhululukirani. Ndipo ndisanachoke ndipereka mwayi kuti ukhale mzanga wapamtima kwa basi wachimenechi. Mpatse nzakoyo maulemu pomukwirira momulemekeza monga nzako. Chita udindo wako monga nzako. Binyo, ego. Ndindrama yosalira imene. Ungathe kuntengera Sonia ku dziko lililonse pa dziko lino lapansi mukapangiza chikondi. Nanga baba. Chonje iwe njani? Munjiranga yogwira baba ndatayakala Anjuni apa. Kukuyikani niyo mu mission imene ndi mistake yaikulu ndapanga. Popanga njira yanga sikufunika kuti miyoyo ine ikhale pa chiopsezo. Ukuona ngati game iyi? Ife madalo yamanga pano kuti ababa agwidwe. Ndikuletsa mission ifotoza kwafa. Mission sinate. Inu nokha namene mangochotsedwa mu mission. Ndagwira baba Skando ndekha. Inenso ufuna ndizingange ndazambuya kuti ndibwerere ineyo. Anjuni sanenza kweka tosepinala anzake. Baba anamupha yobela. Tikufunika kupanga revenge ifa imeneyo. Sindifuna zokombera zili zonse. Ndine amene ndakulowetsa mu mission imeneyi. Ndipo ndine amene ndingakuchotseni pa nthawi yonse imene ndikufuna. Ndatakuona. Izi zinzimezi kukupangisa kuti uzikhala ndi maweti kwambiri siyoncho. Ukuona ngati ndine kapolo ku ndrama iyi siyoncho. Amene ndi matero au kapolo wanga.
ndetiye tione ngati utandiletseweyo. Palibe onditsatira. Ndanena pamenepo ndikhulupirira mwandimvetsetsa. Ukutengeranji zimadindo zambirimbiri ifo ya imfa ya Juni? Unkanena zoona pamene ukalangiza bambo wako kuti asagwadireso baba Skando nthawi imeneyi. Unkakhoza ndithu pamene udasankha tonsefe kuti tilowe mu mission imeneyi. Komano ugwirisira ntchito mtima wako, sugwirisira ntchito bongo wako. Ndikufuna kumanga nyumba ya chitetezo cha ana ngati ya mwana wanga nde masomphenyanga. Pamene tidakhazikitsa kuti tizagwira ababa a Skando, tinalowa mu nkhondo. Ndikufuna kupita ku Tilipi ndi mwananga Aisha. Anjuni sanafe, wangu atisowera pa nkhondo imeneyi. Anjuni anapereka moyo wake kuti ife tiyimalize mission imeneyi. Tsuka! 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 Target yathu ndi baba Skando yemwe ali kutali kwambiri. Mukwirire nzako momulemekeza mwaulemu. Wanalitsa udindo wako monga nzako. Si nthawi yopungula zinzako ino, ndi nthawi yolumikizana mwamphamvu. Seven 15 08417 153. Siali bloki ndikutioka. Ndihorera ya baba limene. Kumasama kala kumene kumpaka naone awa yani. Chifukwa china chimene akupitira ku Broken Hotel afuna akapangiza ndege. Ndi baba Skando akangoti apitaso ku Germany. Ikakhaso ntchito ikufa tikambiranso wanu kapanga trace. Ndi tinafuna kupanga chinthu china chake kwa Alex osapita ku Germany ko. Osati ku Germany, ku France. Kutanthauza sitingapeze mwayi wokwanira omuchinga baba. Broken ili pa border ya France ndi Germany. Tilipo kuthekera kokwanira kuti tingathane naye ku Germany, koma ku France ulipo mwayi umodzi. Akakauloka pa border ya France asana kafike pa airport. Aku French angathe kuti pasako kachithandizo. Akafikaso ku France ndikwabwino ngati ku India. mapa akwanisa kapuliji kakang'ono kena kake kolumikizana Broken ndi France. Sise waukulu koma ndi wa muchikululu. Ndipo ndese wabwino ku target yathu iyi. Koma napitira nji ku France. Sapita ameneyo. Timpombaniza ndifeyo. Pepani kwambiri. Wachitika rungozi ukuko. Tiye simungapitirire nsewu wayi. Pepani kwambiri. Akuti yana amene. Ariko chitika ngozi. Okay, tiyende njira ina. Chabwino. Tire ngati njira ina. Zikomo. Chituzi ichi ndi baba Skando. Akufunidwa milandu yambiri kwambiri ku boma la India komanso polisi. Chabwino. Titangolandira pempho lanu lija. Timafufuzaso pa intervo. Kuti akufunikiranso ku mayiko 5. Izi ndi zako izi. Izi ndrama za costume, izi ndrama za magalimoto. Ndi madayana nomwezi samayoko apolisi ena sana kupeze napo. Cheno iyi ndi international border. Imakhalanso ndi malamulo a international. Tingathe kukuthandizani akangodusa kwa white line yokhayi. Pali nayo chaku Germany. Akakhala kudusira ku France kuku. Tingathe kuoloka mbali zonse ngakhalenso pa white line iyo. Temu kankwirira mbali ina ya tsidya linalo. Ameneyo ndi wanu ndithu. Maria, come on. Plan.
baba akwandikira umene koko mulilede koma umene ko ejiri yose ililede ndikundikira baba Skando mbali nayo boda ndi wabwaliso chi French. good Takali moto. Ai marasa noloki boda apa. Jani Maji mwene highway rili bwino njira imeneyi siyopita ku highway ndiyo pita ku India. Mugamba zili blow Boda ku French ili kutsogoloko. Mwana ameneyi wasintha kukhala ka staff kopsa kwambiri mmene sinimaganizirira. Sakufuna kugonja ngakhale imfa ya nzake ija. mugamba sandani kodi Kalani Shadrack Mas wabwerera monso akulota abezonditengera ine ku India. Weza ni magali moto. akuweza magali moto Ngwanga akubaya kumene kuli wewe kwa plan B. chimwene titena nazo zimenezi tipeze njira yoyozera chimwene kuno
Samia tutatiza! Wafuna kuchoka kwa muno! Makali monosa chingilidwa! Samia! Wanipela mbalonga Samia! Kwata tabano! Kwata! Samia! Wafa ndikupenya ni masangawa! Kumasina mange kali kwase ine kuma musalole zindichidikira so ineyo ndipulumuseni blasa ndipulumuseni ine sindifuna kukolera ku India kumene kwa polisi ndende jero ndikafa kumene kwa nchimwene ndipulumuseni nchimwene ndipulumuseni ine ndipulumuseni ine ndipulumuseni nchimwene ndipulumuseni ine osadandaula mkanga ndinakupatsa moyo wa ufumu wa mafumu sindingalole kuti ukangofe ngati galu njira imene yala kutsogolo yakozedwera baba Skando ababa okhala kuyenera kuyendamo Siagayo! Paliba milano ninatele! Siagai nduguza! Alapa juna ameneyu! Siningasia di moya ine! Nina kuri siya zimelezo! Inesu nifuna wanga revenge ifa yanju nosatiweka! Sikutuweka! Mjila wake siya mutiraji ulovolo kama akwade yeka! Manta kuopyedwa kusautsidwa kwa zaka 20 tsopano wakalali chigawenga pa miyoyo yathu ameneyo ngakhala makhala ma 1000 miles kutali amaperekabe chipweteka m'mitima mwathu ndikufuna ndimuphe ndi chida chake chomwe ameneyo ndikufuna ndiphe mantha amene anamata mu mtima mwathu kuti pakutelo atsogolere moyo wa chisangalalo kwa onse mantha akangotichokera baba so atha olongosera ndikufotokozera maumboni onse koti lagamula kunena kuti baba Skando adapangadi machimo onsewo ku dziko lino molingana ndi kodi 302 ya malamulo kuno ku India koti lili ndi chigamulo chimodzi kwa uchimo ameneyu ndipo ndi imfa
Piteni kunyumba achimwene. Monga Shadraki Masi adamutola Kalani ndikumulera ngati mwana wawo zaka zambiri zapita, Kalani ndi Mariya adamuleranso Aisha mwana wa Njuni ngati mwana wawo. Pinyu ndi Sonia amakhala no ku Venice kuti akwaniritse maloto a Ameya na 5-1 Commander. Mu December 22, 2004 baba Skando anakhwedzedwa mpaka na kuphedwa. Mantha anatha, baba anatha. كل شيء مالك يوم المحشر. لا إله إلا الله الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. ثم الصلاة على من لا نبي بعده الذي كان سمي في السماء محمودا رسول كريم يبعث الجنود حقيق عبد الله سيد الأبرار. كل شيء مالك يوم المحشر. لا إله إلا الله الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. ثم الصلاة على من لا نبي بعده الذي كان سمي في السماء محمودا رسول كريم يبعث الجنود حقيق عبد الله سيد الأبرار. كل شيء مالك يوم المحشر. لا إله إلا الله الله أكبر. لا إله إلا الله الله أكبر. ثم الصلاة على من لا نبي بعده الذي كان سمي في السماء محمودا رسول كريم يبعث الجنود
لك الجليل الحكيم أبدأ شعري باسمك يا السلام بيدك كل شيء مالك يوم المحشر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ثم الصلاة على من لا نبي بعده الذي كان سمي في السماء محمودا رسول كريم إمام الجنود حقيق عبد الله سيد الأبرار لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر yaren halimatu sadiya dan amina na bude uban gidanmu muhammadawa yare na wani mata sadiya dan amina annabi ne ubangidanmu muhammadawa na kuke ne ya jama'a gagatan halitta musun kuya لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ya kali kalkalke allah alkarimu tajalla ulaka aljalilul hakimu abdau shi'ri bi ismika ya assalamu biyadika kullu shay'in malika yawmil mahshar لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ثم الصلاة على من لا نبي بعده الذي كان سمي في السماء محمودا رسول كريم إمام الجنود حقيق عبد الله سيد الأبرار لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر yaren halimatu sadiya dan amina na bude uban gidanmu muhammadawa yare na wani mata sadiya dan amina annabi ne ubangidanmu muhammadawa na kuke ne ya jama'a gagatan halitta musun kuya لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ya kali kalkalke Allah alkarimu tajalla ulaka aljalilul hakimu abdau shi'ri bi ismika ya assalamu biyadika kullu shay'in malika yawmil mahshar